Balah, ndak taraso ari ko nak, Kak. Lah 3 taun se ndak pulang kampuang, ah. Iyo, nak. Memang ndak taraso ari. Oh iyo, ang lah 6 taun ndak pulang, nak. 3 taun ya lo. Iyo lah, 6 taun ndak salah, yo. Balah dek ang, nak. Lai nak pulang, yo. Tapi pitih iko bana yang ndak ado, baa caro. Eh, yang jaleh pulang se dulu. Tanggaik tu nyo bukan masalah pitih yang dia. Lah pulang se nak emang. Lah sanang ya. Mulai kini ka dakek lo puaso lah kan. Pulang puaso partamo tu, jo urang gaek, puaso partamo tu. Yo, baa lah caro nak. Apai kapak lah. Pulang lah. Eh, pulang lah puaso partamo tu, bakumpua jo urang gaek. Awak alun gak lah doh, Kak. Mungkin gak 2 taun lai awak lai pulang lah. Nak pulang lah, Bang, doh, Kak. Hah?